Bonjour, Bonjour, nous sommes Marie. et Delphine de la compagnie Les Belles Oreilles et nous allons aujourd'hui vous apprendre à fabriquer des bruitages. Nous jouons toutes les deux dans un spectacle jeune public qui s'appelle Les Aventures de Dolores Wilson. C'est un spectacle qui est bruité en direct devant le public. Aujourd'hui, nous allons vous montrer, vous allez rentrer dans notre fabrique, nous allons vous montrer comment on imagine, comment on invente ces bruitages. Et ensemble, vous allez pouvoir les refaire de votre côté. Il y a différentes manières de produire des bruitages et nous allons vous montrer toutes ces manières. La première façon, c'est d'utiliser des objets. On peut également utiliser des éléments naturels comme des végétaux ou de la nourriture, par exemple des fruits, des légumes, de l'eau. On peut aussi utiliser son corps, son propre instrument. Et on peut utiliser des petites percussions, des jouets, des choses qui nous entourent, mais qui font de la musique. Nous allons commencer par la catégorie des objets. Dans toutes les pièces de votre maison, il y a des objets qui font du bruit, qui font du son. Alors ensuite, ça sera à vous de jouer pour trouver chez vous tous les objets qui font des bruits étranges ou étonnants. Et là-dessus, on vous fait confiance. En fait, ce qui est intéressant avec cet objet, c'est qu'il a ici des rainures, des stries. Et lorsqu'on le frotte sur une surface, comme par exemple du bois ou une autre surface, eh bien, ça produit un son tout à fait étonnant. On projette une flèche. On peut utiliser une plus grande envergure et on a un bruitage de dessin animé. On peut utiliser une bande audio. On aura aussi des pas. Sur cette catégorie objet, on va maintenant réaliser un paysage sonore en associant trois objets ensemble, donc en les manipulant en même temps. Et le paysage sonore qu'on va vous faire écouter, c'est le bruit du feu. Qui évoque le battement du cœur. Ça peut être tout à fait une trottinette.
présenter la catégorie jouets. Donc des jouets électroniques, là il faut fouiller dans votre chambre ou dans votre coffre à jouer. Mais il y a énormément de jouets qui font du bruit. Game over. Game over. Warning, warning, warning. Game over. Game over. Game over. Warning, warning. Alors on peut aussi utiliser pour faire des bruitages de la nourriture. Vous avez déjà remarqué qu'il y a plein de légumes par exemple qui font du bruit quand on les casse. Le céleri, ça peut être intéressant dans une bagarre par exemple, une grosse bagarre, où il y aurait quelqu'un par exemple qui a un os qui se casse de cette manière-là. Utiliser l'eau dans un récipient. On vient de vous montrer comment produire des bruitages avec des objets. Maintenant, on va vous montrer comment est-ce qu'on peut produire aussi des bruitages avec son propre corps. Donc en faisant des percussions corporelles ou d'autres choses. Voilà, c'est fini pour cet atelier bruitage. Nous espérons que vous avez passé un bon moment en notre compagnie. Alors, tous ces bruitages, vous pouvez les utiliser, les réutiliser, en inventer d'autres, imaginer, et surtout à partir d'histoires que vous connaissez déjà, des contes très connus, des albums que vous avez dans votre bibliothèque, chez vous, ou bien des histoires que vous inventez. Et là, vous pouvez vous amuser à bruiter vos propres histoires et à faire entendre ces histoires à vos parents, vos cousins, vos frères et sœurs. Et surtout, laissez libre cours à vos oreilles pour créer tous ces paysages sonores. C'est très drôle et c'est aussi une autre façon de découvrir ces histoires. Si vous avez envie de nous envoyer vos productions, on serait absolument ravis et très curieuse de savoir ce que vous avez inventé. On est sûr que chez vous, il y a plein d'objets aussi qui font du bruit et que vous allez avoir beaucoup d'imagination pour créer ces bruits. Donc vous pourrez les envoyer sur le mail de la compagnie qui va s'afficher sur la vidéo. Voilà, on serait vraiment contente d'écouter vos productions.